Shabbat Shalom, Shalom Aleichem, kamuhayawang para tag sa nga kinabuhi. Yan na, itaton Parashat Tasreya. Congratulations, Masal Tov. Pa kami adat usang bag-o nga bata nga dahat usang panimalay sugad ka maupay ngan ka exciting para usang pamilya. Ito usang pamilya nagtitikang damot tira kailangan buhaton pag setapit crib, pagmalitit mga panaptunit mga baby, kung ano, chopon, kung ano, damdamat kailangan ayuson. Ngan dira abot physical. Magakameda nga nin usang bago nga bata, baby, may dagap spiritual excitement. Kay ano ka pa ito? Ito usang bata nga na gumawas ka na kalibutan. Iti soul ti nga langit. Kung usang inasawan nga babayi nanganganak, nahihimo hiya nga tami or impure for 7 ka adlaw. Kung iti baby lalaki, so impure hiya. Diriya pwede paglabtan or something, basta impure hiya. Spiritual impure hiya. Kung iti anak lalaki, 7 ka adlaw, nga kung babae ti anak 14 ka adlaw, 14 days. Ngan aton makikitaan nga kailangan gap niya maghulat nga para magdarahin mga halad. Ang mga kahayopan na nauna. Ang Ginoo Hashem, ang paghimuan niyang kalibutan, iya ginuna paghimuan ang mga hayop. Katapos, iya ginhimo ang tao na. Sugad man Torah, asya gapin ni an order nga ani aton na kuan. Aton susundan nga mga parasya. Ansahan nga parashat Shemini, gin tututduhan Torah about han mga hayop nga kosher or clean, nga mga non-kosher animal or unclean, nga mga hayop, mga isda, katamsihan, nga papaano gihap nahihimura nga impure. Ini nga parasya, katapos at masunod nga parasya, ang Torah tutudduha aton about han tuma nga na nangangadtwit usang nga tawo. Kay no ginhimo ni Hashem ang Ginoo ang mga hayop before niya himuon ang katawhan. Usang nga reason is nga kung ang ginunan tawo ang Ginoo paghimuwa, bangan magkakamiadayan ang kuan nga bigsyatiya nga iya isipon nga natanan na mga hayupan, mga insekto ginhimo after iya, kumbaga hiya kuan bagang privilege hiya man nauna, so hiyan bagan ang dating ginhimo adto mga hayop very good, less relevant kay nauna man hiya, di ba? Kung hinot siyahan asya makarit, asya importante kung hinot siyahan. Ngan another nga rason,
nga kay ano usa another nga rason nga ang bugos sa kalibutan ginhimo parahan mga tawo para maghimo hirahin mga mitzvot or mga commandment Ginoo nga may mga merits. Asyat mitzvot bagat paghimo or diri paghimo hit mga commandment kay commandment Ginoo diri la about it do may daghihap don'ts o kung diri mo ito ginihimo ano siya itong mga mitzvah ito ano itong dadalon nga to na afterlife asya ito mga merit nga dadadon kaupo dito mga sala kung may danim giniimbitahan nga usa nga kuan bisita siyempre magprepare ka mga pagkaon ayoson ni table before mabut pati mga itim bisita di ka masaring nga baka din na patapos diri pa ngayon papalingkuron mo lang ato diri pa yan ready waray pag ginluto nga pagkaon or something like that so asya gyapang Ginoo hiya Shem sugod ka pa niya ginhimo iya ginhimo ang kalibutan siyahan para Adam nga ni Hava ini nga Hava ikuan ini kumbaga English si Eve pero hakuan Hebrew Hava Adam nga ni Hava asya ito Adam kay tikang niyato na Adama Adama ground so ginhimuhang Ginoo ang kalibutan siyahan para kan Adam ng kanaba para pag-abot nira ready na natanan may na mga kuan na hayop tubig kung ano-ano na may dan nakuan ngayon may dan na ano kapaiton may dan na mga tama may mga hayop na may mga tubig nagre-recall ako na memory kay na recall ako nga Adam ngayon pagkatapos paghimuang Ginoo gin-present ng Ginoo ang datanan nga mga kahayopan na iya kung hinot iya suitable na partner para iya tapos waray niya Adam waray niya nakita nga suitable na partner ra iya sanglit asya to ginhimo ya ba para maging kwan niya helpmate time for a breath it breath mila English circumcision or pagpapatori nga daha aton di rin natin tatagan importansya it pagpapatori kita pero wala celebration pero kung aton lagi isipon unta ito niya nga breath mila with circumcision pagpapatori dako ito nga okasyon dapat ginahandaan niton mas kumpa ito kaysa aton mga birthday kahit na breath mila pagpapatori ginkukuan naton nga ano ka pa iton may din naton Ginoo aton covenant Ginoo nga kita mga Diyos nung kita mga tawo natuod kita iyang o salhaya una-unahi Abraham kung di ka nagsasayop 99 years old na Abraham nagpaturi tapos si kuan kung di ka nagsasayop Ismael kuan 13 years old tapos ang pag-anak akang kuang kan ano ka pa iton kan Isaac kuan after 8 days old asyat pagpatura iya so ang Ginoo himo niyang kalibutan nga hausa nga kondisyon nga ang mga tawo bubuhaton nila ang mitzbahan kuan circumcision asya niyan mga ways nga kayo naton ginyayakan nga importante it kuan gaano ka importante it pagpapaturi ang Ginoo iya ginhatag kan Abraham Abino o Abraham ang mitzbah or sugo han pagpaturi or circumcision iya ginmensyon ang pulong nga
pagpaturi or brit 13 times 13 kabeses iyagin mention an ibig sabihin it brit ha Hebrew agreement. Hiya Shem iyag ngayaknan nga ang mga Israelites nga nagbubuhatan Brit Mila magiging parte iya agreement between haiya nga nahan pamilya ni Abraham ngahan hera babatonong na hera Ginoo mga time nga kuan hera natawag pinagihan meritan erap mitzbahan pagpaturi or Brit Mila. Example, ito sa nga bata, baby boy, ginanak ka Lunes. So, ito yung pagpaturi, kuhan, ano ka pa iton? Ito yung So, kung ito sa nga baby, ginanak Monday, baby boy. So, after next Monday, dapat turion na hiya. Kay, may the 7 days in a week. So, haadlaw nga ginanak ito sa nga lalaki nga bata, counted na ito as a 1. So, siya iton. So, Monday to Monday, kung ano yung ginanak, asya gaya dito ito to, right? Ika 8 days. So, ang pagpaturi or Brit Mila, nga bisan pa nga ni itiya ikakuan ikawalo ka adlaw na kuan hit kuan na kuan nga dahit Shabbat or Yom Tov kinihimo lagi hap bisan pa nga niha kuan yung Kippur kung asya ito't ikawalo ka adlaw na bata. So, ipagpapaturi napaka-importante ya kahit Brit ibig sabihin hit Brit nga ni agreement between it Ginoo nga kuang ka usa ka nga Diyos nga tawo nga natuod ka iya kay it Ginoo daw kuno mga suggest na ayakan kuno nga it Ginoo na ayakan mga anghel daw nga kita daw kuno ni nga akon mga human creatures kaya nera maghimuhin defect ha era lawas sa maron era lawas para patotohanan it era pagiging faithful ha akon. Nga, ibig sabihin, mga tao, nagbabaw down talaga. Nagsasubmit at Ginoo. Diriya nga, kuha niya arrogante iya. Kaya niya magpaturi. Kaya siya karuyagit Ginoo. Kaya siya ito daw kuno pinaagit meritit pagpaturi kung hauros nga kailangan mo himbulig babato nung kahit Ginoo iti mga kung ano man iti megampo ano kailangan nimo. Pero kung ito sang kuan tao may sa ara dato ni kuan i-discuss later kuan later ini nga para siya diriya pwede magkuan diriya pwede magpaturi pero kung ito sa daw nga sa ara ada kuno hit mila ada hit kuan hit bata pwede mag kuan mag-proceed Brit Mila bisan pa nga itatanggalon it nat sa ara all through kuan Israel history it pagpapaturi usa nga malipayon nga dako nga okasyon
Mas malipay pa ka sa dapat yung birthday kaya kay ikaw pag birthday ka, i-celebrate kahit itong mga loved ones. Pero kung nagpapatuloy ka nga nagse-celebrate ka between Ginoo nga ni ikaw, imo ginkukuan nga ga-agree ka nga ikaw kuang ka usa ka nga tupahit Ginoo. Asya it mga kitanot mga Muslim. It mga Muslim agar nagkakaupay hira bisan salbahe ra, bisan damot ira mga word kay mga Muslim mga turi ito nira. Circumcised mga turi kay tikang mantirakan Ismail. Ito nira mga kuan, mga Muslim mga turi ito nira. Usa lagapit ira Ginoo, Ginoo ni Abraham. Sang lagi kita bisa disyerto hera Ginoo pay lagi peret Ginoo bisan damulay tira kimbubuot nga dira Asya. Parsit mga kuan Palestinian nga waray gimbuhat kundi mag-terrorize mga Hamas. Okay. So ganin ni ka kuan ka importante nga okasyon it pagpapaturi nga it mga tao nangungutang pahing kwarta para lang makapaganda nga i-celebrate it pagpaturit era mga anak. Kaya nga so din ka importante nimo kay so nim kuan nga imo talaga ginkukuan nga tuling kahit Ginoo. Ship ka talaga kahit Ginoo nga descendant ka ni Abraham. Nga ginihimo mo ito kaya nakikipag-agree ka nga may dausa nga Ginoo nga hiyala naghimong bug-os nga kalibutan nga hiyala waray na iba. Ngan asya ito't imo usang nga symbol nga natuod kahit Ginoo. It usa nga Ginoo it pagpapaturi. Para it mga kuan, it Shabbat, ibig sabihin it Shabbat, it Shen, Bet, ngan Tav. Asya abbreviation Shabbat the word, the letter Shabbat. Shen, Bet, Tav. It is ito sa nga tawo daw kuno para kuan may duha nga witness. May duha nga witness para kuanon nga usahay nga shipit Ginoo. Itsahan es Shin Shabbat. Nagkukuan niya, nag-observe yan Shabbat. Ikaduha Bet Brit Milah. Circumcise siya nga tawo. At ikatulo Tefillin. So in nga tutulo bisan diri ka Israelites pwede ka magkuanhin Shabbat nga in Brit Milah circumcision o di may do ka na nga kuan witness nga usa ka tulad Ginoo it habang it kuan mga Jew pwede ra halos tulo permanente tira kuan witness pero at minimum 2 witness nga usa ka tulin Ginoo o shipit Ginoo para ang mga tawo nga diri mga Israelites Shabbat diri light Shabbat para mga Israelites Shabbat para kabugusan nga mga tawo kay usa ito nga commemoration nga imo gina-acknowledge nga Ginoo hiya naghimong bugos nga kalibutan nga ikapito ka adlaw pumahuway hiya nga kung ano man niya ginihimo nga pagkita niya maupay na tanan niya ginihimo ngan iya ito gin-sanctified nga ikapito nga adlaw nga iya ito ginkuan sanctified nga holy na Sabat. So diri la itong part mga Israelites na tanan nga mga tawo nga natuod it Ginoo nga may dausa nga Ginoo nga yan naghimo ang bugos na kalibutan in 6 days at pito ka adlaw pumahuway hiya and make it holy iya ito himo nga sagrado nga holy itong adlaw. So asya iton uda ko nga importante Shabbat nga hit kuan para mga dear Israelites Shabbat nga kuan pag observe Shabbat as a commemoration nga Ginoo
usala hiya naghimong bugos ng kalibutan na tanan unom ka adlaw ngan itbret mila pagpapaturi. So mga tawo, mga Israelites, bisan pa warinir pa kwatra kung gintuturi ng nganit era anak, Brit Mila, nangungutang pa para la makapag-celebrate kay usa ito nga dako nga kuan. Dako nga ano ka pa iton momentous event. Nga dako ka importante nga hayom kay nabuhi nga tim anak kuan na hiya. Ang baga bukan kuan ba hiya markado na hiya kumbaga markado na hiya mida na niya markahit Brit Mila or pagpaturi nga kuan hiya nato dihat usa nga Ginoo. So bisan pahan mga time nga damon mga kalaban mga Israelites nga diri nila papayagan ang mga Israelites nga magbuhatan mga Brit Mila lagi gimbubuhat ito secretly bisan pag kung gaano ka peligroso bisan ba nira kinabuhi naka kuan na siya naka kuan hit danger naka stake. Kaya no an paran mga Israelites kaya ang mga Israelites an Brit Mila kaya no ang mga Israelite an Brit Mila kuan iraging bubuhat ang pagpaturi o circumcision iraging bubuhatan ni kawalo ka adlaw. Usa nga mga rason kay ang Ginoo karuyag nga natanan nga baby boy karuyag maka celebrate anahin Shabbat before iya sumakob into agreement it Ginoo. Kay pagpapaturi agreement ito Ginoo nga usa ka hit nato daiya nga usa lahiya diri ya tulo diri duha usa lahiya diri ya tawo wala niya lawas nga tawo kay diri ya sugadaaton kay kita mga tawo ginhimo la kita niya kita nga mga tawo tuna itaton kuan composition physical composition may kinabuhi lain ni nga tuna nga nakaporma sugadaaton kay agi hit kalag nga tikang halangit nga anit sa kubitat hit sugad manit mga lobo may mga lobo nga mga star pero flat pero kung butang mo mga hangin mga kami ada na yan bagan nalubo nga star or sample balon na kuan balon na car diriya posturahin car pero kung butang mo nga hangin mapurmayahin kuan in car o di kaya shark diriya tsura shark pero kung butangan nga ni uy paniminangin mapurmayahin shark sugad man ni tawo gihap sang itin nga at lawas tuna lainin ang mga tawo nga nag-iisip nga Ginoo nera tawo sa may danera something diri naguna-huna nakita ang mga tawo ginhimo la kita Ginoo kaya ano Ginoo gihimon sugad iya usa lain Ginoo yat siyahan nga katapusan. Ibig sabihin kay ano yang asyahan, ibig sabihin waray niya tinikangan, waray niya beginning. Kay no nga yat last kay ibig sabihin waray niya offspring. Diriya nanganganak. Sanglit at first ngan last kay first waray niya beginning, last kay waray niya offspring, waray niya mga anak. Asya tinuod dida. Kita mga tao may natinikangan. Tinikangan naton kan Adam ngan Eva ang kita diri katapusan kay may mga anak kita asyat masunod aton so diri kita at last asyat mga tao tubtub kung sano pa masigit Ginoo nga mag-iisti kita nga kalibutan pero it Ginoo hiya at first ngan last kay waray niya tinikangan kay iyat Ginoo iyat creator ngan hiya at last kay waray niya diriya nanganganak waray niya derto niya anak ki JC Penny. JC Penny, Jesus Christ, usay tiya nga Hudyo. Nga nagsayo piya, ang death penalty dati, ang blasphemy,
yayakang ka hindi ri tama a Torah kay ang mga Israelites iragin practice talaga kung ano ang suguhang Ginoo ginhatag niya nga Torah kanda Moses kang bugos nga nasyon ginwitness ang bugos nga nasyon ng Israelites nga ana siya nit mga balaod Iso Kristo may daniya ginkuan usay yagyap nga kuan nagtututdo pero may daniya ginbuhat nga blasphemy iya ginkukuan nga something na it kuan it penalty death penalty hagit pagkuan niya blasphemy Ginoo ngan it nga pagpapapako ng krus diri leton ihiyaan pinakauna nga gimpako nga krus damo pa nga mga tawo ang gimpako nga krus kay ibig sabihin it cross Asian nga kuan symbolism it cross martyri pagiging martir hit mga kay damo kabis nga gin persecute ang mga Israelites damuan na ang mga kuan Greek mga kuan Romano ang pinakalas Romano and diri nga nira gin diri nga nira gin inggo kuan nga gin kukan niyayakan nga diri na ako natudid Ginoo basta nira nga susud nera so willing nira mamatay para tera pagtuod Ginoo ay tanging bubuhatan mga kalaban nera gin panraray sang nira cross and ano huna ni yuit Ginoo at Ginoo may transaction nga bukan mapalit kahin nga sa store nga mabalit daw sa bon ning kwarta 20 example ako masingkat Ginoo pasala ko ta mga sala masingit Ginoo waray panimbayad so ano matagbabayad Ginoo iraisang iton nga tawo nga dat cross asya timbayad papasaylong ko katok sala asya impag-isipit Ginoo transactional diri sugarit pagpapasalog Ginoo diri transactional ngayon Ginoo at magsusugad nga may daan ni mamamatay nga tawo para lang mapasaylot sala sugad nga Ginoo kung may daman sugad nga Ginoo immoral at Ginoo nga sugad kung may daman sunod nga Ginoo sadista at Ginoo nga sugad diri maluluyon Ginoo nga sugad kay no ka magre-required nga kuan nga may danay grare sa ngit cross para kabalyot pagpasaylot mga sala waray iton concept nga sugad ang naghimo ito nga concept nga sugad mga Romano ang mga Roman Empire waray bumagsak nawaralan air military power pero it na Roman Empire na dati nga nagsunogan Second Temple Israel yan na Roman Church na Roman Catholic Church anira mga kwarta adalaga paera usa nga pinaka-reko nga religious organization ni Roman Catholic kay damo tira kwarta waray ra nabuwag an era military nila an nabuwag pero an era financial an era mga karekuhan adalagyap isang litihira ito naghimo-himo nga iton nga Jesus Christ ko no anakit Ginoo kahit mga Romano mga pagano ito nira damo tira mga Ginoo Diosan Roman gods may dira Roman gods it love may danera Hercules may danera god hit dagat Poseidon may danera pinaka god nga kumbaga mayor nga powerful god Jesus damo tira mga god sanglit andam antikang manera iraman ging kung Quran kuan ano ka pa ito Judea iraman ubasak an kuan Second Temple damo ang kuan mga tawo nagbabago na nga near kuan babaga natuod na heran usang nga may usang nga Ginoo natuod dirahay kay niyayakan ko ayo iton nga Jesus Christ teacher ito niya pero dito niya kuan dito ni anakit Ginoo or something like that yan na kamatay niya damo na nato iya nga mo pa nga teacher yan na ang mga Roman Empire na diri nga an era mga supporter labi na Roman Empire nga magdi-disintegrate so an era gimbuhat para protektahan an era religion and faith tan mga pagado nga Romano nga kundiin nato din mga damo-damuan nga gods nga minsan itira mga god daw kuno nakikipag kuan hit yano nga tawo tapos nakakag-produce yung tinatawag nga demigod so half god nga half human demigod asa ito may da mga concept nga kuan katunga nga
nga kabayo, kato nga tawo, kato nga isda, damo it nga kuan, may cyclops, may so dito nga usay matala, damo it mga so dito ireton concept it mga Romano. Iyan na para diri mag-disintegratean supportahan Roman Empire ang gimbuwat nira ira gin-elevate nga dahan ni Nicea Convention nga tanan mga arsobispo nag-come up hira kung papaano nira aayuson kidamo kasi contradicting nga mga facts. So ana usa nga mga kuan ira gin-elevate an usa nga tawo nga nagangaran nga kuan Yehoshua. Dere iton nga Yehoshua, damo iton nga word, damo iton nga mga tawo nga may ngaran nga Yehoshua. Pero niyayakan nga Yehoshua iton nga teacher. Nga ano ka pa iton nga may naging buhat nga dere maraot against Torah nga may the death penalty kabayaran. So adultery mga panahon ng Israelites sa nasunod pa ang Torah, di ba mga Muslim, may tinatawag na Sharia law. Kung din itira batas, nakadepende hit Quran. Hit Quran, sinubad la ito Torah. Yan na, ang mga panahon dati, ang Israel, ang era balaod, aada Torah. Kung anong mga balaod na Torah, asyat ere susunod. Sanglit, kung may buhaton nga diri Asya, nga sugadit niya yakan mga ginong, so dito bawal, tas imging buhat, tapos it penalty kamatayon, idi asyat bubuhaton na imo sad kung adultery bab adultery ka nga ni maglurong ka nga ni masawa ihigtang ka nga tot may kwantas mga tawo na witness asyat una nga magbabatakin bato by stoning. So ang death penalty dati by stoning, by sword, ngan by hanging. Asya iton. Grabe pagkuan tas yan cross ha panahon nito ng mga Roman Empire ginpanraray sang nera ang mga martir nga mga Hudyo nga dere nera ginkukuan nga it Ginoo usala it Ginoo dere tawo kung di ka nga ni bumalah era hirat Paul for Empire prasit Amerikana kung anong kanira igraray sang ka-cross asya iton ay mga tao nga dere ano ka pa ito nag-aaram nga patuloy lagyap nga nagsisinunod Roman Empire bisan damo-damo nat gin bubuhat nga diri Asya asya mga tawo nga nagkikinaturugla panahon nga ni nga magdedesisyon ng kana waray mo na sinasaring nga ukang ka nga benefit of the doubt nga benefit of innocence kaya damot nababatian nga damot yung bubuhat pares nasa Ginoo ayaw ka mo iton nga mga rebolto asya ang pinakaunang ginhimuan mga Romano era bugos nga simbahan halos puno nin mga kahoy mga kuan kahoy mga marbol mga kuan mga tawo nga kung ano bisan asyat pinakasahan nga babawat Ginoo it idolatry ayaw hiton asyat pinakasahan halos puno nit simbahan halos it mga simbahan halos waray kuan manirimba pero puno nin mga rebolto ikaduha na lahot yan na ang gibuhat ng Santo Papa aya kanit Ginoo ayawit lalaki to lalaki ayawit babae to babae anong gimbuhatan kuan ano ka pa ito Santo Papa yaya ka na nga saint but saint did nga da pa ang iyo leton hunahuna warit holiness it sugad nga tawa nagsusugad yayakan babawag Ginoo sa tingin bubuhat nasin Ginoo ayot na lalaki to lalaki yan nagipapayagan na nera ikasalit lalaki to lalaki it's same sex marriage ang holiness dida dasit mga tao nga mga Katoliko patuloy lagya pera nagkikinuantira religion nga diri Asya bisan maaram na nga sayop kabaliktaran gintutot do it kuan it Ginoo iti bubuhat it kuan ito nga Katoliko asat problema dida nga magkamatay na nga kita nga desisyon na kita to heavenly court waray mo na benefit of innocence nga direct maaram nga so dinin na hinabo asang itsugad lainin yan na damo tayo access to information mga dirala libro dati mga libro laan mga kuan access ang litan mga libro nga naman nagkukuan yung pasusunog nera
Asa sugad dito nagpe-persecute itong damong gimpatay ang mga Muslim dere. Mga Kristiyano mas damong gimpatay han mga Kristiyano kaysa mga Muslim han era crusade. Bis pa ni kita ang storybook, mas damo ang gimpatay han mga Kristiyano kaysa han mga Muslim han naghimuran mga krusada. Isay pala kada krusada damot na mamatay. So di ka natuod, patayong ka. Di ka natuod, patayong ka. Damo nga crusade, dila first crusade, second crusade, third crusade. Ang mga Muslim, damo gyud pinaragimpatay, pero kung kukumpute nimo ang natanan nga nagimpatay nera, ang era gitatawag na banal na pakikipaglaban para sa religion. Kahit na crusade kasi kung ito niya, ano ka pa ito, war on faith, war on religion, ito nga crusade. Saan, kung dere ka Kristiyano, papatayon ka. Dere ka Muslim, papatayon ka. Ay mga krusada dati. Ang kung makukuha nagbabanal-banalan nit mga Kristiyano, mga Katoliko, dere itong taod, dami din patay nga mga tao, bugos na kalibutan. Kita at mga history book. Mga kasabot ka nga, tulad ginyayakan. Ang siya ninyayakan mo. It mga tao nga damo yun at mga kuwan gender. May kunera, non-binary, transgender, kung ano-ano. Lalaki ka tapos lesbian ka, lalaki ka, gay ka. Ito nga mga tao nga nagsusugad ito, nagpre-pretend hera as if nga hera ito. Example, ako, lalaki, nagpre-pretend ako nga babae ako, pero maaram kayang kalugaringon lalaki ka. Nga bisan pa ni mito tanggalon nga dahit imo kuan parts magkuan ka pa maging transgender balyuan nimo diri mo lagi papalitan it kabug-usan it imo genes it structure it imo genes nga nakapurmat im lawas nga bisan anong ka pa magbalyo ka pa magtransgender ka pa nga da it usa nga bayot nga naging transgender diri mga nga naking bata ngan it tumboy liwat nga nagpabutangin ka ng lalaki, dere magkakamiada, makakapag-anak, makakahimuhin anak nga tut iba nga babayi. Kaya mga tao nga nagsusugad dito, nagpre-pretend hera into someone. Kung asya problema at kalibutan nga na, kay it mga tao, it minority nga nagpre-pretend into someone, karueg nira, i-respect hera, i-kuan hera, i-respetuhon hera, i-address hera batay kung ano tera gusto karug sigon nera nga it majority karuyag nera asyat mag-adjust para era kalurungan kung sumiring ngayon ako nga kuan ako ano ka pa ito puste ako hinkuan puste akong kuryente kailangan dire mo tatawagan in he or she ha iti mo tawag akon it kay ano puste akon kuryente so asyat bubuhat ng tao mga bugos ng tao nakapaligid ay most mag-a-adjust itatawag mo it bisan maaram irang nga lalaki ka ito craziness it na hinabuyan na bugos na kalibutan it mga tao nagpre-pretend into someone nga diri hira bisan nira bag-uhon tira itsura it usang lalaki magpahilabang buhok mag-makeup punon magsulutin bado kanang babayi magpabutanghin hera igbaw magpa-injecthin ang tawag iton hinjeling nga tutera kuan para mag-itera lawas bagan purma ka ng babayi diri nira mababago it structure it era gene itera DNA nga itera ka ng DNA kung kikitaon ni muwaray na bag-o asya lagihap bagala ito nin may danim hilabang nga kulo. Nga, gimpakluhan nim, sugad hiton. Ito nira, outside la iton. Pero pinakasakubit imo essence and spirituality nim, di rin nababago. Kung an kalag nga sumakubay mo nga lalaki, ngan lalaki team structure, lalaki ka. Bisan ka pa magsulutin ka ng babae, magpahilabang buhok, mag-makeup, pa-injecting kung ano-ano, magpa-transgender ka. Diri mababago ni mete mo DNA structure scientifically diri mababago nga diri ka makakag-produce kung ano talaga it normal sample bayot ka gusto mong babayi bisan ka magpatanggal magpa-transgender diri ka manganganak
Nang kayano ka magkukuan mga ngarap nga babayi ka. Asya iton mental problem kasi ito mga tao. Karag nira magpretend to someone, mental problem iton nga it nga problem nera karuyag nera it bugos nga kalibutan mag-adjust it era kalurungan. Paano man it mga religious nga mga tao nga nag-aadirit kung ano taadahit balaaw dit Ginoo. Diri ba naton ginbabayo litera kwan? Litera diri ba natin babayo litera karapatan nga mamuwayin usa nga civic nga peaceful nga society, religious nga society nga nato dit Ginoo, it balaaw dit Ginoo. Nga minority la kamo katapos gusto niyo diktahan it majority. Nga kung ka, bayot ka, gusto mo tawagong ka nga si. Timuna, kung gusto mo tawagong kahin kuhan, ano ka pa ito, gusto mo maging puste kahin kuryente, itatawag gaya mo puste kat kuryente, mag-iisog ka, kaya dili ka gintatawag nga puste kahit kuryente. Diba? Kung gusto mo tawagong ka nga ayam ka, diri na ako tawo yan ha, ayam na ako. Tawagon lak niyo nga tawo, mag-iisog talaga kayo. So galit kalurungan it mga tawo yan na nagpre-pretend into someone nga diri man hira. Bisan ano patira buhaton magpahilabat pat buhok, magbago ko lang tuit boses, magpa-transgender kung ano-ano, diri mo nira na diri mababago nira DNA structure nira. Ngan diri nira maihimo it natural na privileges it usa nga lalaki nganit babayi. So it babayi nga natural na babayi may daniya capacity mga anak. It bayot nga gusto magpakababayi, never na history mga anak. Kay ito niya, mental problem iton. Kay di, hasta di ka nato dit Ginoo. Ito nga mental problem kasi iton, sugad lang ito paghihimot sala. May dilim karuyag buhaton nga sala, nga, maharang ka diri sa pagpatay, mental problem ito. Gusto ko pumatay, ang tao, pero, kung sa'yo, mapamatay ko, na, diri ako, di ko mabubuhat, kay na, it Ginoo na, diri pagpatay it tao, labi na kung diri, pagpatay waray justice. Buhatan mo nga nito, sugad kahit bayot nga, nag-iisip nga, gusto ko maging babae, pero lalaki ako na, diri Ginoo, maging, magbuhat ako nga lalaki ako ginanak, ita akong espiritu lalaki, tas gusto ko maging babae, agitak kahugawan, ano ka pa itong, diri ko kaya na mabubuhat nag-iisugit Ginoo. Sugad ito, pero kung buhaton na nga imo itong mental problem, ayaw ikuan, ayaw pag-demand, ayaw paging demanding, it majority at mga tao mag-a-adjust sa imo. Kung lalaki ka, bisan ka pa damo-damo atin may paretoke nga da, damo-damo natin mga surgery na pabuhat nga da, kung lalaki ka, kung i-address ka ibang nga tao nga, lalaki ka, hika, pag imagine nga mag-a-adjust tayo kalibutan, kay ikaw, problema ni Mito, mental problem ni Miton. Ibig sabihin, kung karoyag ni magpatawagin ayam ka na. Or kung karoyag ni mesay ka, misay na ako yan misay na ako, kaya siya na yan, makuha ka misay, magpabutang ka nga din ikog, misay na ako, mingming na ako yan mingming, unak niyo pag kinuha ng tawa ko tawagon pa nga niyo nga tawo, kakaunong ko kamo, kay kuha na ko, misay, sugod din kung ano, asyad mga tao yan mga tao luwat nga iba, bubuhat mga tao, rights, anong iayakan niyo nga rights? Iyo itong rights, pero it rights minute majority. So kalibutan, di rin nag-exist sa iyo kung gusto niyo kuan kamo, paghimo kamo nga kuan, kato kamo to sa nga lugar, kamo nga tanan, nga mga sulat iyo pangunang-una, di ka makatulid Ginoo. Pakadto kamo to sa nga lugar, dito kamo pangukoy. Alasira niyo, kuan niyo, padera niyo, dito pangukoy. Ngan, kitaon natong kung magdadamo kamo, waray magdadamo ayo, waray dire madudugang kamo. Gusto niyo, may dan kamulat may dan niyo mental problem, gusto niyo at bugos na kalibutan mag-adjust ngang magkami-ada ka mental problem. Mga tao nga asya pinaka definition hit mga LGBTQ. LGBTQ definition iton nagpre-pretend into someone nga diri hira. Bisan pa niyo damo tayo mga surgery, makeup, pagbaguhin mga clothes, kung ano-ano, never niyo mababago tayo DNA structure.
Asyat problema dida. Dili ko ni opinion. Opinion ni Ginoo. Kung papayakan niyo itak opinion, di ako magyayakang nga. Di opinion. Kaya ako ni opinion, di rin ako opinion. Opinion ni Ginoo. Kung may problema ka, question at Ginoo, kaya no sugad. Ayaw ako. Kaya ako nasunod lang ako to opinion ni Ginoo. Nangyayakang ko ayot, opinion ni tawong, opinion ni Ginoo, dakot kinaibahan para si baboy. Nasingit Ginoo mahugaw, mga tao nasa ring dire. Oh, inait Ginoo nasa ring lalaki to lalaki, ng babae to babae, dire maopay. Nasingit mga katawhan nga iba nga liberal indoro maopay. Oh, yan na, dakulot kinaibahan ano. So, dire, ibig sabihin nga majority hit opinion ni tao asya natin susundon. Kailangan mo i-check lagi hap kung ano't nakasurat nga datora, kung ano't ginyayakan Ginoo, ano't opinion Ginoo. Kay bisan pa iton bogos nga tao ikalot na sasalin, example population ni tao 5 billion. Singon naton 4,999,999 million. Tapos ikalot na iiba. Pero ito mo opinion, asyat nang kasurated Ginoo, asyat yung susunod nim. Ito nga mga opinion hit for nearly 5 billion nga tao. Wala iton, disregard iton. Kaya iton kuhan, dahil doon na siya importante. Kaya nga niya kalibutan, damo na't kalurungan. Damo na't ilusyon it mga tao. Di na marami mga tao kung ano tamang andiri. Nasyat kamaturan dida. Ang litit mga natuod ngayt Ginoo tawo utro gapit may mental nga problem. Paano naging Ginoo tawo? Paano nahimo nga Ginoo mga rebulto nga mga kahoy nga bato? Kumita ka na nga may naglalangoy nga mga rebulto, nagyayakan nga mga rebulto. Waray pa, tikang kanunuan nimo kay naman siya bubuhat nim. Kay asyat kuan komportable nasanay ka nat na mental problem. Pero ikaw lang magkukurakit na mental problem. Hasta nga di ka natuod nget Ginoo dire tawo nget Ginoo dire nanganganak usalit Ginoo ni Abraham Yitzhak nga Jacob, Ginoo ni Moses, Ginoo ni Aaron, Ginoo ni Miriam, Ginoo ni King Solomon, Ginoohan mga nira prophet Elijah, atan nga mga prophet nira King Solomon, King Hezekiah, mga future nga kuan King Israelite Messiah. Sa di ka natuod nga sugad iton, mag-iininop ka lagihap. Aada kahit mental problem nga dire ni makukuan nim. Kung dire ka mismo, it babagon nim. Kay inumat makagkurakit utok itaw, di ba kung hindi hiyala. Ikaw kasi magkukuan iton. Solve problema nim. Pwede nga, masing ka nga, kuan ako, Ginoo ako. Kasit mga pastor yan na, damot mga pastor nga nagayakan nga anak kirat Ginoo kung ano-ano, Ginoo ako, so dinin. Dire, mag-a-adjust at kalibutan itim kalurungan nga kareg mo kung may saltek itim ulo, kareg ng bugos ng kalibutan, may saltek gihap nga tumuod daim. Yan itong sugad. Imuha iton, suluwait na im kakuan. Problema ni mga utok. Kung natod kat mga rebulto, mga kahoy, nga waray mga sulod, mga halaw, bis pa nin pusako niya na mga rebulto, waray ka makikitan nga mga unod, mga organs, mga buto. Mas labaw ka pa hiton. Kaya ikaw nakaglakat ka, nakakita ka, nakakabati ka, nakaglanguya ka. Pero, imbes nga, kung ano nimo, igsungon nimo ito, gamito nimo paglutuin pagkaon, asya doon tutuwad-tuwaran nimo. Asya, mental problem ito. Mental problem ito tao. Kung imo ikukunet opinion at Ginoo, makikikat Biblia, maasabtan nimo kung kamatuoran nga iton, asyat sahan nga gindidir Ginoo.
sugad dito hit tawo lalaki nga inasawan nga may daniya legal na asawa na babaye na katut prostitusyon nga tut mga wild nga mga babayi sugad man gapit tawo nga may tinuod nga Ginoo imbes nga may tuod nga Ginoo hiya adto yat mga rebolto sanglit it pagtuod hit mga rebolto spiritual prostitution iton kay may datuod nga Ginoo imbes nga didto ka maging faithful nga maging loyal hit tinuod nga Ginoo adto ka nagiging loyal hit patay na tawo adto ka nagiging loyal hit rebolto nga mga tawo adto ka nagiging loyal hit mga bato nga kahoy nga waray mga unod nga kakulop pala ginhimo yan na tutuwad-tuwaran mo na di ba mental problem iton so, kung di ka natuod kailangan mo ikuan tim kalugaringon ayaw parasite kalibutan nga mag-a-adjust tim mental problem never na debit may hinabo di itong papasagdanit Ginoo nga masusugad nga et bugos nga kalibutan nga puro na lakalurungan di rin na tama puro na kakuan every time nga nasusobrahan na nganit ka hugawan immoralidad diri siya nga injustice oppression it mga tao at Ginoo nagkukunin ko ang justice para sa datin Sodom and Gomorrah sobra-sobrahan hera di rin na tama ta rin bubuhat na pununan sa loob bugos nga kuan kalayo heavenly fire gin sunog ang bugos nga syudad nga ultimo nga na waray na tubo nga tanong bisan usa kay kumbaga kurse ya ginsumpahiya nga lugar ginsunog giya waray nasalin bisan pangalan asawa ni Lot niyayak nan nga yaw paglinging adto lumingi hiya kayno yun na yung mga bato kay iton nga asawa ni Lot waray niya merits para tan-awon it na inabuhit mga tawo nagakamagtay aghan heavenly fire kay usag gyapon ang makakasasala kay ano ka makita ngadto it malingi ka ngadto mga tawo nga nasusunog it kalayo nga tikang halangit nga utro ka gihap nga swerte ka nga nakaubod ka hit masawa nga Hilot nga umangkon ni Abraham tapos malingi ka siya nga paglingi niya nakuang gapya nahimuya nga asin kaya ano kay wala niya merit kung si Abraham nakita niya na hinabukang Sodom and Gomorrah may merit niya kay usay nga righteous nga tawo kay it joy it kalipayan hit mga tawo nga magtadong it pagbagsak it mga tawo nga mga salbahe it nag-uoppress nga mga tawo it mga dictator nga mga tawo it nagtatama ka era asya dot era joy sanglit may dera merit kay hiraman gin alipos hiraman ang nakuha ng injustice pero kung ikaw utro kag gihap tapos malingi kahit na hihinabo para sa asawa ni Lot yung makan ngayaw paglingi lumingi gusto yata niya mag-enjoy nga bugos nga mga tawo nga doon nagkakamagtay tikang hang kalayo tikang halangit asya to hiya nahimo nga salt kaya wala niya merit so gipin mga tawo damon mga panahon na tawo panahon ni Noah mga tawo imagine na 120 years kung di nagsasayop ginhimo ni Noah an arko ang suguyang Ginoo paghimon arko 120 years para ang mga tawo magmata pero may nanabo iyayak ng lahira nga crazy ito niya nga tawo crazy kaya ano ang majority ng mga tawo mga salbahe naman mga kung ano mga immoralidad mga kuan na damo-damuan na pununan hugaw ang bugos ng kalibutan hinuwa na lang nasasalin pati niya pamilya niyayak na niya nga may salty ka niya kuan crazy hiya pero ang katapos na hinabo nisasadan ng portahan damo ng mga tawo karoeg na nira magprotesta karoeg na nira umatong nga makasakob nga tuhan barko pero na hinabo wala yara nakasakob siyempre ang pamilya lang ni Noah na kasakob kumbaga ang bugos ng kalibutan nag-reset mga tawo nagkamagtay naginera mga gimbuhat dati ko ano sa nga mga rason agi daw ko noon immoralidad nga ang dati daw ko may na ito immoralidad dati nga sugad nga lalaki to lalaki
babae to babae, may dan ako na ito imoralad nga sugad dati, ang panahon ni Noah. An agihan kuan daw kuno usa nga sayo pantaw imoralidad nga gingkakasal daw kuno tulo ang gingkakasal, usa nga hayop, usa nga babayi ngano sa lalaki gingkakasal. Sugad na kagrabe ang imoralidad ng tawo nga tutulo na ang gingkakasal, hayop. Ang klase nga sugad iton, mental problem, pero ang panahon nera common na common. Sa ibig sabihin diri kay asyat standard it sa syudad, asat susunod ni tao. Asya nga kailangan naton maging wise. Kailangan naton step back, kitaon naton i-consult naton it Torah kung tinayakan Ginoo, opinion Ginoo, para masabtan naton itanak 24 books ito kaupudan mga writings nira King David, King Solomon, mga prophets nara kuan nira Esther, nira kuan ano ka pa ito, Mordecai. 24 kuan ito niya, 24 books. Torah, Tanak, Nebiim, ngang Ketubim, writings. Kailangan mo mag-step back. Kung mapadara ka lang kung ano't kuan, para sa bala ito't kuan, ito sa nga bata o litaw na eskwela na paupo din mga kuan, bad influence nga mga sangkay nga nagsisigarilyo, nagda-drugs. Edi, umupunin nga bata. Sige niya mga sangkay, gulay, nung kita anood kami, example, 5 hera, ikaw naman bata nga sa nga inosente. Anood kami, 5 na kami, may nang bubuhat, wala man yung problema. Di ba? Kung wala niya foundation it na bata, di riya maaram nga, bawal ito, nadat ginosod hiton, madadara hiya, magdadrag siya, magiinom hiya, magsigarilyo hiya, hit pressure it iya mga sangkay, pressure it majority. Nga kalibutan, di rin dapat sugad. Opinion ni tao, later na la iton. It's either kung opinion ni tao, magtatama ito opinion ni Ginoo, okay. Pero kung opinion ni tao, di nagtatama ito opinion ni Ginoo, bisan panot ka, bisan pahinupait nga, pinakabaltok nga tao nag-opinion niya, di rin ko susundon. Sundong ko opinion ni Ginoo. Hinot pinakabaltok kit tao, bisan pa pinakabaltok, bisan number 1. Aramit tao, minis katiting warepait internet buhat tao. Kita nang ulit order at kalibutan. May naka-order talaga it mga hayop, may makakaon nga mga banwa, may mga prutas, it mga isda, at mga kadagatan, it mga isda diri ada it mga tuna, it mga tamsihan nakakalupad it langit. Di ba? Natanan nakakuan, it mga ulod nagawa sit aga. Tapos it mga birds nagawa sit aga. Early birds catches the early worms. Asya eton. Di ba? Natanan it adlaw permanente. Di rin napalya. Maigbaw. Tapos pagkakulop kuan. Asya ito nga Jewish kuan, kanan Israelites kuan. Itira ko nit adlaw nagtitikang evening tapos day. Kaya ibig sabihin, after darkness may the light. After it mga problema may kataluwasan. Asya it concept. Asya ito nga it adlaw nagtitikang hit gabi nga natatapos it kuan kulop. Sunset to sunset. So asya iton. Ay, marayo na kita. So, asya na iton. Ano ka pa iton? So, asya ito nga, kay ano kuan? Kaya no ikapito ka adlaw, pagpaturit usang nga kuan, Jewish baby or Israelites. Kay, siyempre, babayi, tami, or impure for 7 days kung lalaki ti anak. And 14 days liwat kung babae ti anak. So, pagka 8 ka adlaw, di rin na kuan iti kuan, tahor na ti kuan, iti nanay. Baga, pure na.
tapos niya pagkunit mikbe or ritual bath. So makakapag-celebrate iya. So siya to sweld ka importante at pagpapaturi nga bisan mo kwarta at mga slides nangungutang pahira para lang ma-celebrate to sa nga dako nga okasyon nga di rely na okasyon paret tagsa nga tawo or okasyon between it imo creator nga ni ikaw nga ginhimo it Ginoo nga may da kamo agreement nga siya magpapatunay nagsisimbolize nga natuod ka iya. Sugad it ka importante pagpapaturi. Wait for the korbanot. Bisan pa tahor na, may mga perang nga mga impure nga mga tao nga pwede magdarahin mga halad ngan sumakom ngadto ha Beit HaMikdash or Holy Temple ngan kumaunhan mga holy nga pagkaon. After nga usang burod nga babaye manganak, tapos naging kuha niya tahor, kailangan niya maghulat lagapin 33 kaadlaw para at usang nga lalaki. Ngan 66 days para at usang nga babayi before hiya makagdara hin halad ngadto ha Beit HaMikdash Holy Temple. An usang nanay usually niya gindadara nga halad turtle dove or sarapati or young pigeon as a katat ngan usang young lamb or 1-year-old nga sheep as an ula. Pero kung dira niya afford dito sang lamb aniya gindadara nga ikaduha nga second ikaduha nga turtle dove sarapati or young pigeon para maging ula. Kaya naman daw kuno nga pati manan kuan an pederan mga hayop mga katamsihan mga kuan kinkukuan man ano ka pa ito insusuritan man bisan mabaho inadirect Ginoo ito sa nga pobre nga tawo maging ma-embarrass disgrace mas gusto pa het Ginoo nga diriya ma-disgrace ma-embarrass ito sa nga pobre nga tawo nga iti upward la sarapati iti agaralad kay agit kapobrehan na direct Ginoo kay kung tanggalan mo pa nga hanit mga barahibot mga tamit sarapati iyahalad magutuin ng duro. So pagkita nan usang nga nagahalad makukun niya magugugtuyan duro kay aniya halad nga sarapati tanggalan pahingkuan hin barahibo mas magutin nala sang natang Ginoo dir gipapatanggalan ng barahibon mga sarapati kay kung tanggalon pa nga ni mas magutin ni halad ngan masakit parahan nagahalad kay pobre laya ngan mas importante Ginoo nga diri niya makunit tawo nga nagahalad iya nga maembaras ng bisan mabaho it nasusunog nga barahibo it mga tamse it sarapati or young pigeon okay la. Why a kurban? Kano daw kuno halad? Usa daw kuno nga tawo normally nagdadarahin halad especially kuan an sin offering or katat. Pero para no sa nga burod nga nanganak nga waray naghimon sala nga in fact insahan nga kumamitet Ginoo para at mga tao pro urbo kuan to multiply, produce and multiply. Sa panganganak it mga tao nga peranat mga edad wari pa manganganak kay agit ang mga karir asyat mga tao nga nag-iilusyon. Kita na ulit mga tao yang mga artista, mga gurang na wala pa mag-anak kay nadir nga makonti ang mga karir. Pero itong hira mga nag-iilusyon nila at the end of their lifetime marirealize nila nga gabay na lak nag-asawa dayon tapos nanganak kay anak ging pakurian nga karir wala man lang yang gihap wala man lagip nga nabago na kinabuhi never ako naging malipayon lagyap bisan na abot ko ang tuktokan kuan kasikatan kadalasan nga mga superstar kuan ano ka pa iton nagdadanasin depression ng kadalasan nga mga superstar na pobre
nga nag-drugs. Kita nag-honor, sikat na sikat, superstar, Rico. Ano na po na, pobre, nag-drugs. Tapos si Kuan, ni Marcel Soriano, Diamond Star. Batayhan Kuan, allegedly, gumagamit daw yung Kuan, drugs. Di ba? So, ganit mga Kuan, mga kabataan nga nagkukuan hit mga artista, nag-a-admire, asyat era, Kuan, role model, dako ito nga sayop. Dapat mga kabataan tutuan niyo ngayt na mga artista, mga prostitute ito nira. Era itong babaligyan era lawas, nga ipakita era lawas, kaya siya't era pakabuhi. Ano ba it mas grabe pa iton nga Kuan nga mas nakakahiya nga profesyon nga ipakita tim lawas para lang ang magkakwarta. Mas maupay pat nagbabasura nga gutay sahod, pero itiya pagtrabaho maupay, itiya heart happy, or farmer nga gutay lat sahod pero itiya heart happy nga dire nagkukunit disgrace it dire niya gindi disgrace it iya kalugaringon atubangan it Ginoo. Kaysa it mga artista nga gindi disgrace nila tera mga kalugaringon, papakita nila era bugos nga lawas, it era creator it Ginoo nga baduang kang Ginoo, pero imbes nga patuloy ka magbado, nilulubsan ng tim lawas, pakita ng tim lawas, kay para makakwarta ka. Nga, kung una-una, waray iton asyan ko ng Ginoo. Waray Ginoo magsugo ay mga pagsugad. Kaya damong ginhatag nga Ginoo, na tanan nakaredy na. Kailangan mo lang mangarod Ginoo. Kung nakakwarta ka, diri agi ha imo, ditim trabaho kay gin-prepare na ito Ginoo. Imagine nala, kung tinuod kita nga nagbabahayad, ipapa-imagine ko lahaton tagsa-tagsa, imagine nila at usang nga momo nga adati mo pinggan. Kung tinuod ba nga, asya talaga ito price. Bisan pa, yak nun natin, ito usang nga momo, 60 pesos. Imagine nala yun ha. Pera kaadlaw, aga, gabi, nga iton nga usang nga butil aadahit tuna nga nagtitinubo pera kaadlaw. Ano na inabuan, hangin an uran ngan tubig, uran sira kan adlaw, ang mga bitamina ang ginahatag ang Ginoo paret usang nga butil tumubo. Pera kaadlaw, pera ang mga tawo nga nagbumulig iton nga may danira ginhimo, nagparticipate ra para na tanom tumubo. Tapos siya harveston pa. Tapos bubularon pa. Tapos kukuanon pa. Dapat ka asikasuhon. Before it na usang nga mo mga dati mo pinggan. Damu-damuan na iton. Mga tao ang nagparticipate ngan usa pa. Ang tubig, ang uran ngan adlaw nga hangin. Nga tikangit Ginoo nga libre lang nga diri ning binaydan. Diri to na siya value it usang nga mo 60 pesos. Guti ay letong kung iisipon nimo, sanglit kung nag-iisip ka nga itim ging kakaunti kang itim pinagkorean, nag-iilusyon ka. Asya ito nga, nangangalas ako kung so dito nga, napapasalamat ka ng kalugar, diri tood. Kung i-imagine nun nimo, itat pinangangao niya na, gintutubungan lang kita, sugod lang kita tamsing nga, waray mga tag-iya, pero nakakaong, kaya gintutubungan at Ginoo. Sugod kita nga tawo, pero Ginoo, kay masitaset at intelligence, nagpa-participate kita, haton gutay nga profesyon, kung ano man mga profesyon, parag uma, or ano, attorney, or engineer, or kapitan, or piloto, or ano, sundalo, police, teacher, di ba? Ito nira, participation lang nato nito nira, pero wari itong kinalaman hit pagkaon. Bisan pa it mga attorney man hunong pagtrabaho, mga engineer paghunong pagtrabaho, pag it mga piloto maghunong trabaho, it mga pilot, it mga accountant, it mga teacher, bisan pa tumunong magtrabaho,
It usang nga tanong matubo lagihap. Anong kinalaman it mga kuha ang profesyon ni tawo? Bisan pa nga nit, mga farmer humunong, may lagap matubo. Pero, mga harang mga importante, mas importante parag uma. Pero bisan pa nga parag uma, pinakalas nga importante, mawarayan nga da. Ito sang nga tanong, matubo lagihap. Tapos iisipon nim, itaas itim hotspot, itim arrogance, itim kalugaringon nga, itim ging kakaon agit itim pinagkorean. Kada ko tim buot, di ka nga ni nagbabayad, di kang sirakit adlaw nga nit uran nga ginahatagit Ginoo para tumubot mga pagkaon, mga prutas kung ano-ano. Kasama ba ito kuan? Hit, gimbabay dan hit mga tawit nagnegosyo. Iritong tuod. Ano kita nga mga tao, mahibaro ka ta magpasalamat. Ya kung natan nga aton gintatama sa bugos na kinabuhi, bisan ka ta mga proposisyon, itatak na hunahuna nga diri ton pinaagi aton ti kang Ginoo kita nagparticipate kita. Ngin agi lagay pitot minsan it injustice it kuan so syudad nga may ada kita. Hunahuna kita init imagine na lang niyo kung wala injustice it mga profesyon nga niya kalibutan. Hunahuna ito sa nga basketballista. Milyon itera kuan. Itera ging kakarawat nagmumulay lang basketball. Habang it parag uma kapuyan na nagtatrabaho sa nagkukang nga may damakaon it mga tao. Pero gutay latera kuan sahod tera kita kay kapalit tera bugas barato lang doro it humay. Di ba? Injustice itong doro. Agi to injustice it kalibutan diri asya it kuan distribution it kuan pricing it market based on illusion entertainment. But it mga artista mas dagkot mga sahod kaysa it mga may mga professional, mga engineer, mga art, mga teacher, mga kuan doktor, dagkot era kuan. Itera mga sahod kay itera trabaho immoralidad man. Ay man kuan nga da. Itera supporter man ni kuan. It kuan man. It satanas man. Yung moralidad man sang dadako ti raging ko kuan kay papakita man niya lawas maram nga harang nga gindi discretion ni ratara kalugare nga atubang Ginoo. Oh, di ba? Ang ko ayo nga kitang mga tao ayaw kita pagdakot at ulo. Nga mag-iisip kita nga itat gimpang na i-enjoy nga niya kalibutan agi nga pinagkorean naton bisan ka pa imuonim it gabi nga adlaw nga init adlaw imuonim nga gabi o di kaya it bugos nga adlaw imuonim nga adlaw it gabi tatrabaho ka lagyap never na diri ka magakagyakan nga ano ka pa iton nga tanan niton nga kuan tikang haimo kay Ginoo mo kay ngani nga boss et aga kabaraka bugos nga adlaw nagtrabaho wari mo na gabi pero paway kabaraka bugos nga adlaw di ka na mamata binaydan mo batem kinabuhi binaydan mo ba't hangin ultimo hangin sumanlat Ginoo nga stop na stop anay bisan lang mga 2 minutes stop la anay hangin it air hinot bugos nga hino nga tawit dire maabatin kuan nga mamamatay hiya hintret nga nagkukuran niya paghinga hinotawang nga diri ko kuryang paghinga hino it mga pobre labat diri ko kuryang paghinga or natan nga tawot pa bisan pinakareko nga tawo ang mga tao ko kuryang paghinga hangin pala ito na yakang ko yung nga mga tao kailangan kita maghunahuna nga it Ginoo siya't nagahatag na tanan ang natin kita pagdakot paging arogante pasalamat kita permanente asya problema siya nangangalat nga mao pay nalat Ginoo dere tawo manang ka kay ano kay kung it Ginoo tawo tapos it Ginoo naghihinatagay mo na tanan tapos di ka nagpapasalamat kay taking for granted na lat bubuhat nimo tapos nag-i-imagine ka pa nga feeling privilege ka kay deserve mo privilege ka nga so dapat iti matamasan ka na benefit ni mayem ka kinabuhi kay kuwang ka feeling privilege kung tawlat Ginoo mayan Ginoo was siya ba feeling privilege ka di ka mara maging thankful ng grateful
O sige, tikang yan na, waray ka na makukuha akon. Ultimate na tao na mamamatay na diretso. Kaya tangin na hangin, di rin na yung makakuan. Yan yung makakuan, kuan na hangin Ginoo. Itiya na tanan nga mga sel, itiya lawas, mag-i-stop pagtrabaho. Una-una niyat na tanan nga sel, itiya lawas, iyat nagbubuhi. Ultimo-timo kasing-kasing, di rin yung mapastop. Diba? Ultimo mo brain, di rin mo gyap mapastop. Mga involuntary organ iton hira. Di rin mo tira mapastop. Yan, sinilduhan nim gyap iton. Ikaw gapit kuan dahilan. Ang mga tao kung mag-iisip la kung gaano hira dapat magpasalamat it Ginoo. Nya, di rin dapat tira magdako-dako. Dapat ipasalamat tira bisan pa milyon-milyon, bisan pa kada segundo milyon natin kikitaon. Pasalamat Ginoo, ilusyon la iton. Sumari nga kalibutan, bago na yan it kuan ha. Mga pagkaon diri na kailangan ning kwarta. Kailangan mo lang nga magpasalamat Ginoo, makakaon ka. Ano't may hinabuit mga tao nga damot mga kwarta. May damo mga gold, mga silver. Wala may hinabo, wala mga gamit. Useless ito, so mas useless pa ito kaysa sa papel. Shit ka matuoran dida. So siya to sa nga kung nanganak nga babaye nga nagdarahin sin offering. Di ba? Kaya magtadayan sin offering nga dako man nga mitzvah niya gimbuhat. Pinaagyan mitz nga pagdarahin mga children, bringing children into the world. Kaya nga magdadarahayahin kurban katat or sin offering. Damon mga mga rasones pero anduha hini asya ini nga ka pa iton. It takes time daw kuno para mauli. And gigaw sa ng bata. So an usang nanganak maiya makapagdarain halad. Kay kailangan na niya maging okay. So kung medyo okay na hiya, kaya na niya tumukdaw, kaya na niya magdaran halad, maghahalad niya bisan wari niya sa lakay para yatang balonit Ginoo para mauliya diretso, mag-heal diretso, makarecover ya. Alam ko depende sa postpartum syndrome. Minsan mga nag-aanak may mga postpartum syndrome nga mga nadidepress ra katas na panganganak, di ba? Depende, iba-ibang mga kababayan, iba-iba. Usang kababayan nga nanganganak, naagi talaga yung ako nga pain. And bisan pangani nga kung nanganganak iya, agit iya panganganak, damot iya nayayakan nga dere asya or naiisip nga dere asya. Example, nayakan iya nga, diri na ako manganganak, diri na ako ma-outro, diri na ako masakit, di na ako manganganak. Agit kasakit iti kasakit it panganganak. O asya ito nga nagdadarayain sin offering. Daw mo gapit yan nayayakan nga mga improper ba nga words or naiisip nga mga improper na nga mga diri dapat niya isipon. Salamat iya nga nanganganak iya kay diri na tanan nga babayi nanganganak it iba mga barin. Sarado tira diri ra nanganganak. Diri nira kaya manganak. At may nga ni mga sages nga it babayi daw kuno nga waray anak sugad hin usa nga patay. Kay kinabuhi daw kuno nanay iti mga anak. Asya iton.
anot sa ara, sa arat it sa nga sa arat kuan tiyam namumusag bagayan kuan 9 no, no snow neve na Tagalog it is kuan snow bagan sugal tiya ka busag nga dati mo kuan patches sa mo panit namumusag may bagan rush. So it sa arat usa ito nga punishment na tikang hit Ginoo. So paano masasabtan nga sa arat ito? Kay iba-iba man it mga rashes, different nga mapartit mga lawas sa tawo, may iba-iba nga mga balaod. Depending kung ano't nakikita nito sa nga kuan, na kohen o sa nga priest, iya't mag-a-announce kung ito sa nga tawo tami or impure. Kay hiya mitsura muklat. Or pwede ka pa yung makan nga ito sa nga tawo, kuan, musgar, kailangan ni quarantine. So may dapat kuno nga shades it white. May sugad it kiya kabusag, sugad it kabusag, mas mabusag kaysa it sugad kabusag it snow. May daliwat white na itiya kabusag sugad it plaster ngadto an Holy Temple of Betamikdash. May daliwat kabusag nga sugad it kabusag it wool. Kanang kuan, sheep. Panit. Medyo to sa nga kabusag nga itiya kabusag sugad it kabusag it kuan usa nga bunay midaniya egg white sugad nga kabusag. So sheton. So it usang nga tawo bisan may daniyat sa arat, it sa ara punishment of Ginoo. So paano yan paano yan makakasaring nga impure ya? Waray makagsaring until it usang nga kohen or padi. Diri padi nga alat mga ribulto ha. Inyayakan nga mga kohen ang kohen nga tod, kohen ng Ginoo. Ngadton Israel. Bisan pat usang nga scholar Talmid Kakam diya bisan pa maaram hiyat mga baladot sa arat diri makag announce ka kung tawo nga impure nga nit diri impure kung may daniyat sa arat o waray it kohen la. So anon kung usa nga tawo may dat sa arat so may skin problem hiya. Sugad ka busag bangan white patches at hay mo panit. Anot may hinabuna. So kung ito sa nga tawo iba-iba tira mga gimbubuhat kung kuan hera impure. May mga tawo nga mitsura era gin gugusit era panapton dira nagpaparot dira nag-shave until nga maulit era kuan skin disease. Or di kaya usa nga mitsura lalaki o babayi nga cover neret era mga ulo ngan tikang tera ulo tera nawong tubit era lips bugos nira nga ulo
iragin tatabunan. Kumbaga holdapper ba? Tatabunan nera. Kung ang mga Jews liwat, mga Israelites sa travel sa desyerto, may datulong nga areas. May datulong areas nga holy. So ang mga tao nga may mga tsaara or mga mitsora, may dagin papadarangad to it kuan completely outside the kuan Israelites camp. Nadalot king papadarangad to. Depende. May mga kuan nga so may mga tawo nga kuan daw kuno nga kung ato sa Israel ito sa nga tami impure nga tawo dere pwede hiya ato yat sakop ito sa nga city nga may pader around it. Tas usa nga mitsora or usa nga tawo nga may da sa ara kailangan niya i-announce nga I am tami, I am impure para ang mga tawo umiwas sa iya. Skin disease ngayon para ang mga tawo mga digya para iya. Ang mga tawo pwede digab dire mag greet era dire magsaring nga hello kay in some ways daw kuno usa nga mitsura o usa nga tawo nga may skin disease nga sa arat suga din patay nga tawo. Kay ito sa nga kuang patay nga lawas sa tawo kung adat sa kubit balay na tanan nga nakapaligo dito na patay nga lawas na ihimo nga tami or impure. Sugad gyap daw kuno ito sa nga tawo nga may tsaara tinatawag na mitsora. Kung ito sa nga patay nga lawas sa tawo adat ilarom hit puno ngan may datawo nga umagi iton nga da iton nga tawo may himugap nga impure. So suwad gap daw ko ito sa nga mitsura nga nagpapahuway nga dat ilaromit kuan puno magpan nga ni wukbay nga ni daw kuno ito niya someone wukbay ay magapi nga kuan impure. Nga kung isa nga ni ko hadi magkamay adahin sa arat o nani nga white patches nga disease iya gigib sapit pagiging hari until nga mahimo yang nga pure o mag-recover iya. So nakita. So lason hara ano daw kunot da ko nga big deal ini nga kuan. It lason hara kuan ito niya evil speech. Dako itong sala. Kay iton daw kuno nga sa arat or na skin disease taking daw kuno ito nit kuan lason hara or evil speech. Ano nga pulong laman nito kano nga dako nga big deal. Ngan bisan pa nga itim ginyaya kan tinuod. Iking Shlomo Amelech, iking Shlomo Amelech, nayakan nga death and life are in the hands of the tongue. Di ba? Hilaro man no, death and life are in the hands of the tongue. Tinuod. Kay pinaagit words of inspiration kung may tao nga kuan depressed papakamatay na tapos na-inspire sagdon na iya pwede mag-recover. Pero kung agit imyakan nga diri maupay ito sa nga tao ma-depress magpakamatay so asya gihap life and death. Daw pa nga mga ibang mga example pero asya mga simple lang nga mga kuan ba. Imagine na ini kung pera ka adlaw may da
So asya pinakakuan, bawal it evil speech, lasyon hara. Kay bisan pa nga ni kung tuod, di ka na dapat magkukomento. Masing ka nga di ka maaram. Mas maupay pa. Kay itlasyon hara, diri ton gosip. Kay bisan nga ni tuod, diri ka pwede magkomento. Sugod ka kuan mga tao dati kahuli. And asya gini-expect katon Ginoo. Bisan tuod, no comment. Bala na't Ginoo. So coordinate ko an example ito sa nga lasyon hara or evil speech. Example, may duha nga mag-classmate nga babaye nakaturambas. Sila istorya normal lang nga istorya ba nga mga kababayan ang turaban. Istorya na ra kung ano-ano. Era gin chichinismisan nera usa nga sangkay nga sugadinin. Tapos ang babaye nga nakatunaatubangan na era gin lilingkuran. Yumakan nga, thank you very much. Anakon anak nga number 1 na klase kuan namimilingin maarasawa ngan ang sangkay an ngaran nimo an ngaran han iyo sangkay nga iyo ginanistoryahan asyan usa nga prospect pero yan nga nabatian namon about ngayon nga sud ngayon hiton ano ka pa dere na namon ni ko consider na iyo sangkay kay maraot ngayon nga babaye. So ando duha nga nagiginakan nga magsangkay nga babae na kuanera man kulbahera kay sangkay adto nera so na direra nga ano ra sangkay makakaasawa na hirapat magkukuan hirapan naging dahilan para diri matuloy kuan pag-aasawa. So siya to nga nagsurira tas ginyak na narang babae nga wala ko talaga anak nga nga namimiling asawa ginyayak nang kula ka mo nga sugal ito't konsekwenset pagiginakan hindi rin maupay. So, mas maupay na lang magyakang kahin complement set imong mga sangkay kaysa hit mga maraot besan tuod. Kay dili ka maaramit consequence nga kuan nga kaupo diton. Kay mas maupay padakunot kuan nasasama dit sword kay nagihil. Pero nakakasama dit kuan tang nga diri maupay minsan diri na naghihil. So siya iton. So, ito ba mga technical may mga kuan pictures dili natin makukuan. So, asya ito aton para kuan yan na damo pa it mga kuan balaod nga digitally pero asya ito katapusan taton kuan atong parsya tasreya. So asya ito ni aton evil speech sa arat kanan parang skin disease nga itiya ka kuan mabusag-busag iya nga agi iton punishment ito Ginoo kay Himiriam an bugto ni Moshe nga ni Aaron nagkami adayen kuan sa ara
So dito ka kuan. Wala itong kinukuhan kay bisan patuod tim ganyayakan. Evil speech lagi iton. Kay kita nga mga tao, dili kita na nagko-communicate pinaagi at mga utok. Yung communicate kita pinaagi hitaton baba. Sanglit, napaka powerful aton mga dila. Kung diri nga ni naton, asya nga ni nga napaka importante nga kontrol ng kagaringong barang kay ano kay tat dila waray bukog. Ibig sabihin waray kuan nga kukurang kapagyakan. Malaksing na nakagkuan baba. Ang malaksi lang nga magpinanyak rin maraot para yung mga sangkay so diton. So imbes nga magyakang kahin maraot bisan tuod, mayayakan ka na lang nga no comment. Wala ko opinion, bahala na tiya. Rakot mayayakan. Pero wala problema kung magyayakan kahin compliment. Oh, mo pa ito niya nga kuan. Mo pa ito niya so din mo pa itong mupay mayayakan maupay. Pero kung maraot bisan tuod pa ayaw na lapagyakan kay dako ito nga sala. Lasyon hara, evil speech. So, siya iton. Mga marites. Siya problema. So, tira problema nga dako. Mga marites. Nagigina ka ni mag-route para at ibang tao. Pero direct makakayakan. So, dito paghatagin usang opinion para hit mga leader nga para sa ako opinionated ako hit mga leader naton nga namumuno Pilipinas nga di rin naaasyat ng hinabo mo di na tamat mamamalakad bahala na Ginoo about ako niton pero para at mga sangkay pamilya kung ano lang pagyakan ng maraot iton mga kanera kung may ayakan nga maraot kasi nga bahala na iton dikit maaram direct maaram malakot mayayakan wala ko opinion hiton yan nalat pakyan hiniyo so diton pero kung maupay materiyayakan edi pagyakan kita maupay maupay iton niya butan iton niya so diton niya baltok iton niya pero kung marata ta tiyayakan bisan tuod ayon na kita pagyakan kay i-category hiton lasyon hara lagyap evil speech so siya na aton niya na kuan para siya ayaw kita nga hingalimot it Ginoo sala it Ginoo hiyatsyahan ngan katapusan hiyatsyahan kay wala niya tinikangan hiyat katapusan kay diri nanganganak hiyat first and the last usalat Ginoo dere tawo waray lawas it Ginoo dere pareha sa aton ang ayaw nakita na mga rebulto mga idol worship mga kung ano-ano mga patay nga tawo ayaw nakita na mga prostitution spiritual prostitution nga kung usa nga inasawan nga lalaki imbes nga didto yang atot iya legal na asawa at tulugod yang adto prostitute sugad manit mga tawo may nanatuod nga Ginoo nga naghimo talaga haaton bugos nga kalibutan hiyala dapat ato la kita dapat ta iya pero ibang mga tao imbes nga dito la tumuod nga Ginoo adto right mga rebulto adto right mga patay nga tawo mga leader nga igintutot do kabaliktaran do Ginoo asya tinatawag na fornication spiritual fornication or spiritual prostitution may tuod nga Ginoo pero bubuhat nimo adto kat iba asya iton dayaon Ginoo ni Abraham Yitzhak nga ni Jacob amen be amen